Jafnteflið, ertu sáttu með stíð? Nei, jú, sáttu með stíð svo sem, en hérna, áttum að taka tvö. Við vorum nokkurn veginn með á í stöðunni, við vorum einhverjum 3-4 yfir og gáum aðeins eftir sóknarlega og hérna, svona, svona sé, réttu við manna stíð. Eins og þú segir, þá eru þið svona 3-4 mörgum yfir, megnuð af leiknum, en hvað gerist þannig í lokinn þegar þeir komast yfir? Það gerist, við verðum svolítið staðir sóknarlega og förum að henda boltanum auðvitað í hennara, þeir fá svona auðvitað mörg í bakið, við erum aðeins manni færið þarna og þeir lítið sér það vel. En annars þá bara gefum við eftir sóknarlega fyrst mér. Þið haukar voru eitthvað ósáttið með dómaran hana í lokinn, hvað var það sem að þið voruð ósáttið með? Bara, ég held að vita enginn af hverju við fengum törmið til lokinn. Það sé það sem menn ósáttið með, það verðist engin vita það, þannig að það var svolítið krúsjál dómur. En framhaldið, hvernig sérðu það svona fyrir? Bara, þetta lítið vel út, við erum á upplefis mér, búin að spila vel og hérna og stefnum að því að koma bara á siglingu inn í úrslíkina.